الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion, li pe donn nou tawfik, nou'nn reyni dan nou leson tafsir e tajwid dan lanwit mubarak. Nou, azordi, deziem nwit di mwa Dhul Hijja, e sa mwa la mem, se enn mwa sakre dapre Koran, le mwa Dhul Hijja. E dan sa mwa de Dhul Hijja, nou gagn so premie tier, so premie 10 zour, 10 nwit, se ena plis barakat ladan, se bann lanwit mubarak, se bann zour mubarak. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wal fajri wa layalin ashr." Allah, li fer qasam, li fer serman lor al-fajr. E deziem ayat, Allah, li fer qasam lor layalin ashr. Layalin ashr vedir 10 nwit, serman lor 10 nwit. Kan ou al get dan tafsir sa ayat la, Allah pe fer serman lor 10 nwit, sa 10 nwit la, ki 10 nwit sa? Alor nou trouve bann oulama explike, se 10 premie nwit dan lemwa de Dhul Hijja. Alhamdulillah, zordi se deziem nwit, donk dan sa lanwit mubarak la, bann gran dimoun, bann awliya kiram, ti pe ogmant ibadat dan sa bann lanwit la, parski so sawab miltipliye, finn ena mem mansion sawab de Laylatul Qadr dan sertenn riwayat. Alor, dan sa enn parmi bann lanwit la, nou'nn reyni pou aprann Koran, pou aprann tafsir Koran, pou aprann kouma lir Koran. Dan sa tigit letan ki nou ena, e sirtou ki nou'nn aprann ena mayat, inshallah, nou pou esey fini dan nou ler, 45 minit, 9 er mwin 15, nou pou esey termine, nou kal dan mayat. E ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa nou leson de kelke minit la pez lour dan nou mizan, dan nou balans, zour zizman. Kouma toultan nou'nn dir ou, nou din finn ankouraz nou pou aprann, sirtou aprann Koran. Nabi Karim dir, meyer parmi zot, se selwi ki aprann Koran e li ansegn Koran. Dan Mishkatul Masabih, ena enn parol de Hazrat Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ki li dir, "Tadarusul ilmi sa'atan min al-layl khayrun min ihya'iha." Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dir, aprann e ansegn lakonesans enn moman, enn saa, 1 er tan, li meyer ki pas sa lanwit la dan ibadat. Si enn dimoun 1 er tan inn aprann ilme din, li'nn al dormi. De lot kote, kikenn pe fer nawafil, pe fer bann lezot ibadat mustahab par limem, sel, e li pa dormi ditou. Selwi ki'nn aprann 1 er tan la la, mem apre li dormi, gramatin li pou leve fajr, li, li pou gagn sawab plis ki selwi ki'nn pas lanwit dan ibadat. Alor, Allah inn swazir nou, nou'nn asize pou aprann. Allah Taala ogmant nou muhabbat ki nou ena dan nou leker avek Koran. Allah donn nou tawfik nou viv dapre Koran, nou mor lor lansegnman de Koran, ki Koran vinn nou konpagnon dan nou kabr, ki Allah ekler nou kabr avek lalimier de Al-Koran, ki Koran vinn nou interseser zour zizman, e Allah donn nou tou, fer nou tou dakhil dan Jannatul Firdaus par barakat de Koran Sharif. Amin, bijahi Nabi al-Amin, sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe etidie Souratun Nisa. Semenn pase, dan nou dernie leson, nou ti terminn avek enn ayat inportan, Soura 4, ayat 64. Sirtou, dan so deziem parti, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan wasila. Wasila, Allah li pa bizin wasila. Allah li pa bizin nanye li. Allahu Samad. Allah li indepandan konpletman, totalman de tou. Allah pa bizin nanye, pa bizin personn. Mwa enn kou ki nou bizin wasila. Mwa enn kou ki nou bizin intermedier. Dan sa ayat la, si kikenn li asize, li konpran ayat la, li lir seki bann oulama mufassirin finn ekrir, sirtou, e pratik de sa oummat la ki finn ete pandan sa 1400 bann ane la, be si li ena inpe sans de zistis dan li, zame li pou rezet wasila. Parski li kler, prev la, li la. Nou ena ayat Koran, nou ena bann mufassirin ki'nn dir, mem Hafiz Ibn Kathir inn mem explik lamem soz, e bann oulama, ou get dan tou le kat madhab, tou bann liv fiqh, bann la finn explik wasila, demann dwa par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien al lor kabr sharif de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e ale dir, "Ya Rasulallah, mo pe demann ou shafaat, ya Rasulallah, demann dwa pou mwa, intersed pou mwa." Se enn form de wasila sa. Alor, wasila toultan ti existe, e ziska kiyamat, e apre kiyamat osi li pou existe. Mem dan meydan Hashr pou ena wasila. Wasila sa pa finn koumanse dan Lenn, Pakistan. Non, wasila finn koumanse depi bien lontan. Ki zamana? Zamana Adam alayhi salam. Adam alayhi salam ti fer dwa par wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn fer kouboul so dwa. Mem bann Yahoud, avan Nabi Karim vinn dan sa dunya la, sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti pe fer dwa par wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou zot fer viktwar dan lager. Ou al lir, nou'nn fer sa tafsir, ayat kot koz konsernan taboute Sakina. Bann tabarroukat ki ti dan enn kof, setadir bann vetman, oubien bann kiksoz ki Mousa alayhi salam, ki Haroun alayhi salam finn servi, sa bann tabarroukat la ti dan enn kof. Koran finn koz sa kler, ou pou rapel. Plis ki enn fwa nou'nn rakont ou isi sa. Mo rapel, enn nou ti fer, kan nou ti pe fer tafsir soura Baqara, nou ti rakonte, e petet ti ena enn zour dan Ramadan, nou ti vinn fer kozri, nou ti rerakont sa, oubien enn Jouma. Istwar de Talout e Jalout. Si ou pou rapel, ena li dan tafsir an kreol, to kapav lir li. Daoud alayhi salam finn touy Jalout, e laba finn koz taboute Sakina. Me sa taboute Sakina la, se kwa? Se enn kof, ena tabarroukat, ena bann kiksoz, bann belongings de bann Nabi alayhimus salam ladan. Alor, bann profet dan Banu Israil ti pe pran sa tabarroukat la, zot ti pe met devan zot, kan zot ti pe al dan bann lager, kan zot anfas de lennmi, zot pran tabarroukat, zot met devan zot, e zot fer dwa par wasila sa bann tabarroukat la. Se wasila sa. Tabarrouk, barakat e wasila, se enn topik ki konekte. An dot mo, pe pas par bann intermedier pou gagn Allah so rahmat, pou gagn Allah so barakat. Alor sa ayat la, li enn prev kler lor la. Wasila ti koumanse dan zamana Adam alayhi salam. Mo'nn dir ou, Yahoud ti pe servi wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim finn vini, so tchatcha. Enn fwa Nabi Karim ti ankor peti, sallallahu alayhi wa sallam, lapli pa pe tonbe, bann la inn pran li, inn amenn li, inn apiy li avek Kaaba Sharif. Nabi Karim finn apiy so ledo moubarak avek Kaaba Sharif. Tousala finn paret dan bann hadith sa. E Abu Talib ki ti fer sa, e par so barakat lapli finn tonbe. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem li'nn ansegn wasila. Ki kote? Ti ena enn sahabi aveg, se enn hadith otantik ki mo pe dir ou la. Pena personn kapav vinn dir li feb, sof si enn dimoun ki li stubborn, li pa anvi swiv laverite. Sinon, mem Albani inn dir hadith la otantik, enn personn aveg vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah, fer dwa avek Allah pou mo regagn mo vi." Nabi Karim dir li, "Si to fer sabr, li meyer pou twa." Alor, sa personn la dir, "Non, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, fer dwa avek Allah pou mo regagn mo vi, parski mo gagn difikilte." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Al fer wouzou bien, answit to fer de rakat namaz, kan to fini fer de rakat namaz, to fer sa dwa la. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin, nabiyyir rahma. Ya Muhammad, inni qad tawajjahtu bika ila Rabbi fi hajati hadhihi lituqda, Allahumma fashaffi'hu fiyya." أو كما قال عليه السلام. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, to fer sa dwa la, e li bon osi ou aprann sa dwa la, bann oulama finn rekomann lir sa dwa la e ou fer de nafil, apre ou lir sa dwa la, zot apel sa salatul hajat. Kan ou ena nesesite, de rakat ou fer sa dwa la. Dan dwa la, ki ou pe dir, ki nou pe dir, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, linn ansegne, O Allah, mo pe demann avek twa e mo pe tourn ver twa atraver, par wasila de to Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li Nabi de rahma. Rasoulullah finn ansegn nou sallallahu alayhi wa sallam. Hadis la paret dan Tirmizi, dan Ibn Majah, dan Musnad de Imam Ahmad, dizenn, vintenn liv, hadis la mansione. E answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dwa la pe kontigne, li pe ankor ansegn sa sahabi la dwa la, dan dwa la mem, li dir, يا محمد إني قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir avek sahabi la, dan dwa la mem, dwa la mem pe kontigne, to dir, يا محمد، يا رسول الله، إني قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي. Ya Rasoulullah, atraver ou, mo finn tourn ver mo Rab pou mo sa hajat la, pou mo sa nesesite la, li akonpli, mo resi gagn seki mo pe dezir. اللهم فشفعه في. Trwaziem parti de sa dwa la, li retourn latansion ver Allah, li dir, to dir, O Allah, aksepte shafaat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam an mo faver. Alor, sa aveg la, linn ale, li rant dan masjid, li fer so wouzou avan, li rant dan masjid, li fer de rakat namaz, li fer sa dwa la. Sa sahabi ki pe raport sa hadis la apel Uthman ibn Hunayf radiyallahu anhu. Uthman ibn Hunayf, li dir, nou ti ankor ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, pa'nn ariv boukou letan. Konbien letan enn dimoun ou pou dir li, al fer wouzou, fer de rakat namaz, to fer enn dwa? 10 minit, dizon, 15 minit maximum. Li pa pran tro boukou letan sa. Uthman bin Hunayf, sahabi, linn obzerv tou, li dir, nou ti ankor kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki sa aveg la, li retourne, e set fwa si, kan linn retourne, linn regagn so vi. Li pe trouve mintnan. Vedir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam mem finn ansegn ou dwa par wasila. Dan meydan Hashr, nou ti koze la dernie fwa, mo pa pou repeat lamem soz. Dan meydan Hashr, se wasila mem ki pou servi nou laba. دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ Tou bann ki dir, be pas direk, be al demann direk. Ale, demann direk dan meydan Hashr. Allah pou retard Hashr. Ziska ki selwi ki pou al dan Jahannam, li osi li pou anvi, ti meyer Allah fini fer zizman la vit, li al dan Jahannam, li al brile, li pou prefer sa. Sitan difikilte pou ena dan meydan Hashr. Allah pa pou koumans fer zizman. Selwi ki pou fer dwa e pou intersede, e selwi ki, lerla, atraver so dwa, par barakat so dwa, Allah pou koumans Hashr, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me laba osi pou ena wasila. Alor, sa, se enn ayat inportan. Dan fason mo rezim shafaat, barakat e wasila devan ou la dan kelke minit. Ena bann liv lor la ki'nn ekrir an kreol. Lor shafaat, lor wasila, lor barakat, tabarruk, de santenn paz. Lor wasila mem, ena 200 paz ki'nn ekri. Ena lor barakat, tabarruk, 200 paz, e lor shafaat osi, boukou finn ekri lor la an kreol, sirtou bann zenn. Ena bann liv la normalman available online. Rod li, lir li, dan sa zamana de fitna ki nou ete la la, li bon ou ena sa bann referans la. Nou kontigne. Ayat nimero 65. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. O bienneme, Allah pe adres a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, o mahboub, فلا وربك, qasam lor ou Rab. Allah pe adres a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e pe dir, o mahboub, par to Segner, qasam lor to Rab. Si ou nek reflesir lor la, se enn stil extraordiner. Allah pe fer qasam lor limem. Me kouma Allah pe fer qasam? Li pa pe dir, wallahi, serman lor Allah. Li pe dir, o mahboub, serman lor to Rab. Serman lor to Rab. Setadir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e Allah. Zot relasion, setadir Nabi Karim, li makhlouk mem li, li parmi lakreasion mem li, me li pa kouma tou. Fala wa rabbika. O Mahboub, serman lor to Rab, la yu'minuna, bannla pa pou amenn iman, hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Bannla, zot pa pou ena iman, zot pa pou ena lafwa, osi lontan ki bannla pa fer twa vinn ziz dan tou bann dispit ki ena ant bannla. Enn mousalman, se selwi ki, ninport ki arive, an term so din, an term so dunya, ninport ki problem ena, li rod solision depi lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan solision la, zizman la, verdik la, inn fini vinn la, kler devan nou, depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn mousalman, li bes so latet avek imilite, li dir, "Sami'na wa ata'na." Nou'nn ekoute, nou'nn obeir. Sa se enn mousalman. Par exanp, la, lalinn, Bakrid, boukou diskision pe ena. Alor, kan nou pou fer, nou pou fer dimans mem, non? Ki fer? Ena boukou dimoun dir, "Be lalinn la paret lalinn de zour." Korek, li vre. Me hadis ki'nn dir, ou kone? Hadis Sahih Muslim. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa in ghummiya alaykum, fa akmilul adad," aw kama qala alayhi salam. Nabi Karim dir, si lalinn la, li'nn kasiet pou zot, setadir si letan niaze, si niaz inn kasiet lalinn la, alor terminn le nonb, terminn 30 zour. Alor, setadir, li pe dir ou, si niaz inn kasiet lalinn la, setadir lalinn la, li la, li la. Si pa ti ena niaz, ou ti pou trouve. Ou pe konpran? Si pa ti ena niaz, ou ti pou trouve. Me si pa'nn trouve, pa'nn trouve. Nou fer Eid, nou fer Bakrid kan Allah oule. Allah inn oule ena niaz dan lesiel. Me nou fer kan Allah oule. Alor, sa ayat la, li kler. Bannla pa pou amenn iman osi lontan ki bannla pa fer twa vinn ziz dan tou bann dispit ki ena ant bannla. Nabi Karim, li ziz dan tou bann dispit, e Nabi Karim, kan li fini zize, sa se final. E li dir, "Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." E fode ki bannla pa santi okenn anpesman dan zot leker lor verdik ki to finn done, e fode ki bannla soumet kouma bizin soumet. Setadir, enn mousalman, li, kan verdik la finn vinn depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa bizin feel enn anpesman mem dan so leker pou li aksepte sa verdik la. Ou kone, si ou reflesi lor la, li pe montre nou maqam, martaba de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou pran enn sinp exanp. Dizon, ariv enn ti problem dan fami, dan vwazin, dunya. Ant mwa ek ou ariv enn problem, dizon. Nou pa swete, me ariv enn problem. Nou dir zafer pou al lakour, inn al lakour. Ziz donn enn verdik ki pa an mo faver. Mintnan, mwa, mo pe viv dan sa pei la, mo sipoze comply, mo sipoze dakor. Ok? Mintnan, inn trouv mwa an tor, dizon, ou an rezon, verdik kont mwa, me mem mo leker pa pe dakor, me mo pou bizin dir wi, korek, mo dakor. Right? Mo pa kapav pran enn aksion kont ou, oubien, kouma mo dir, mo donn ou ditor lor la. Non. Mo leker pa pe dakor, me atraver mo aksion, mo bizin montre ki mo dakor avek seki ziz la, verdik finn done. Me dan leka de enn mousalman, e kan Rasoulullah finn donn verdik, li le de. Setadir, kan Nabi Karim finn ziz enn ka, nou aksion osi, nou reaksion osi bizin demontre sa ler la ki nou aksepte sa verdik la, e dan nou leker osi, avek nou leker osi, nou bizin aksepte verdik de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li pa pou korek ditou si kikenn, li dir, "Wi, be to kone, mo aksepte li koumsa, me mo leker pa pe aksepte seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn zize." Non, maadallah. Non. Lakour dunya, ou leker gagn drwa pa aksepte. Me lakour Rasoulullah, seki Rasoulullah finn dir, ou leker osi bizin aksepte. Parski ou bizin ena yakin ki li Allah so Rasoul, li pa koz par limem. Kan li fer sa zizman la, be ena khayr pou mwa ladan, ou bizin dakor avek seki verdik li done. Se sa ki sa ayat la pe Pe dir nou, e so shan e nuzul, nou get li, ti ena enn Ansari, enn abitan de Madina. Li'nn gagn diskision avek Sayyiduna Zubair, radiyallahu anhu, apropo delo ki desann depi montagn e li aroz so bann zardin. Alor, enn Ansari, enn personn ki'nn lir kalima, e Sayyiduna Zubair, ki li kouzin de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bannla zot servi enn delo, enn delo ki desann depi lor montagn. Dabor, sa delo la, li travers kot Sayyiduna Zubair radiyallahu anhu, li fini servi delo la pou aroz so bann plantasion, so zardin. Lerla, li les sa pou sa Ansari la. Me Ansari la pa'nn dakor, zot al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Zubair, me to kone seki to fer, to fini aroz to zardin. Apre lerla, to les delo ki'nn reste, to les li pou to vwazin." Me sa personn, sa Ansari la, li ti lir kalima avek so labous, me li pa'nn dakor avek sa verdik la. Sa ti paret dir pou li. E li arive sa ler la, li dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasulallah, o Muhammad, ou'nn donn sa verdik la an faver de Zubair parski li ou kouzin." E la, li grav. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa pran par so fami, li. So ummat, se so ummat. Nabi Karim pena pli zis ki li. Sa se bann Khawarij, enn Khariji, oubien nou dir lorizinn de Khariji, ti enn personn dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou Nabi pe partaz male ghanimat, bann bitin de ger, li vini, li dir, "I'dil ya Muhammad, ya Muhammad, fer lazistis." Nabi Karim ti dir, "Si mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo pa fer lazistis, me kisannla pou fer lazistis?" E Hazrat Umar, bannla ti ankoler. Li dir, "Nou touy li." Enn parol pou li dir sa, "Ya Rasulallah, fer lazistis." Ou trouve la, sa parol la dan limem, fer koumadir kikenn vini, vinn dir mwa, "To kone, fer lazistis." Kom enn konsey, ou vini, ou dir mwa ki mo bizin fer. Mo dir, "Wi, ou ena rezon, mo bizin fer lazistis. Allah pardonn mwa si mo'nn fer linzistis kelkepar." Ou kone, pou nou, ant nou, li oke sa, bann parol koumsa, li bon. Parey kouma Imam Abu Hanifa, enn fwa. Imam Abu Hanifa, enn fwa, kikenn dir li, "O Abu Hanifa, viv avek taqwa." Imam Abu Hanifa plore, dir, "Wi, to ena rezon, mo bizin viv avek taqwa." Malgre li enn gran imam, li'nn aksepte konsey. Alor, ant nou, li oke. Me al kot Nabi Karim, dan barga de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e dir, "Ya Rasulallah, o Muhammad, fer lazistis," sa se berbi sa. E lerla nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam ti fini predir ki dan so desandan mem, pou ena bann egare ki pou leve. E sa finn vinn bann Khawarij. Alor, sa personn la, sa verdik ki nou Nabi finn done, pena nanye de mal ladan. Delo la pe desann depi lor montagn, li pas kot Sayyiduna Zubair, Zubair radiyallahu anhu fini servi delo, apre lerla li larg delo la, li al kot sa Ansari la so lakour, e Ansari la, lerla li gagn tou delo pou li kapav aroz so zardin. Me li pa'nn dakor avek sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lerla li dir avek Zubair radiyallahu anhu, "To kone, to aroz to zardin, delo la pe vinn kot twa, to aroz to zardin, apre to retenir sa delo la, kar lazistis se selwi ki pli pre, li'nn gagn delo, alor li gagn drwa servi delo la." E lor la, sa ayat la finn desann. Alor, ou trouve sa, sa dimoun la, limem li'nn rod so maler. Verdik ki ti done ti an so faver, me limem li'nn rod so maler. Nabi Karim, kan li donn enn verdik, nou bizin sinpleman comply, nou bizin dakor, nou bizin aksepte avek nou leker e avek nou bann aksion. Zordi osi, bon, nou pa dan enn leta zordi kot nou kapav ale dan nou bann ruling. Kouma nou dir zordi, nou ale, nou dir, "Ya Rasulallah, fer lazistis," oubien, "Ya Rasulallah, donn nou zizman." Zordi, kan nou pe dir tourn ver verdik de Nabi Karim, nou pe oule dir tourn ver lansegnman de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Selman, parfwa, nou fote ladan. Ou kone kan nou kone dan tel masla, Allah e so Rasoul finn dir nou tel kiksoz. Sa lerla ki nou bizin fer, apart obeir seki Allah e so Rasoul finn dir nou? Kot ena mankman, kot ena febles, e nou tou nou ena, mwa osi mo ena, nou fer tawba. Me insiste lor bann erer, oubien insiste lor bann tradision ki pe kontredir Koran e hadis kler, sa li napa bon. Kan pa ti kone, pa ti kone. Kan pa ti kone, pa ti kone. Me kan inn kone ki dan Koran, par exanp, enn exanp mo donn ou, lontan, zot pou kone, petet 20 an, 30 an, 40 an de sela, pa ti ena otan ilm din, tousa, me Ti ena bann doulha, kan ti pe marye, zot ti pe gagn bag lor. Bag lor. Doulha, li gagn enn bag lor. Alor, petet, sertin inn mete osi lontan. Enn bag an lor, doulha, misie la. Me, kan pa ti kone, pa ti kone. Aster zordi, ou'nn kone. Ki ou pou fer? Ou dir, to kone, mo boper ti donn mwa sa dan mo maryaz, mo kontign mete? Non. Kan pa ti kone, nou fer tawba. Me zordi, kan nou kone ki bag, vedir lor, kom bizou, li haram lor enn om, me nou pa pou servi li. Nou pa pou servi li. Right? E koumsa, ena boukou kiksoz, nou pa ti kone lontan, nou'nn arive fer li. Aster, kouma mo'nn dir ou sa, petet si kikenn ena enn bag an lor, li'nn aret mete. Ou kapav demann mwa, masla, be, eski mo gagn drwa res propriyeter de sa bag la, mo kapav ena bag la ankor kot mwa dan mo posesion, me mo pa met li? Sa wi, ou kapav ena enn bag, ou pa met li. Ou konpran? Kom enn om, enn om, enn zom, li gagn drwa mem ena bizou. Bizou, an so posesion, an so milkiyat, me li pa met li. Par exanp, so mama intiqal. So mama intiqal, dibien de so mama inn partaze, e dan dibien so mama inn gagn de batana. Enn misie, enn om, li'nn gagn de batana de so mama, e li dir, to kone, mo mama so batana sa, mo pa pou donn personn, mo pou gard li kom enn souvenir pou mwa. Li'nn gard li la, li pa pou met batana la, li. Li jaiz sa. Sa pena okenn problem sa, hein. Zis servi li, pa gagn drwa. Wi, si ou pou ena li, lerla enn lot masla ki pou konekte avek sa, se zakat. Parski li dan ou milkiyat, li dan ou ownership, alor si zakat pe aplik lor la, lor lor, ou pou bizin donn zakat. Right? Hurmat la, se selman an term servi li. Ou ena li dan ou tirwar, li la, e ou dir, to kone, bon, mama so souvenir sa, mo'nn gagne, mo pa pou vande, demin mo zanfan vinn gran, oubien intel, mo pou donn li kado avan mo lamor. Pena problem ladan. Alor, kan Allah e so Rasoul inn dir nou kelke soz, nou travay se bes latet avek imilite, obeir. Ayat nimero 66. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا." E si nou ti pou inpoz lor bannla ki tie zot mem, oubien sorti ale depi zot lakaz, selman enn ti group parmi bannla ti pou fer li. E si bannla ti pou fer seki pe konsey zot, sa ti pou meyer pou bannla e pli for dan konsolidasion lafwa. Shan nuzul de sa ayat la, nou lir li, nou get li, li pou pli fasil pou konpran kontex de sa ayat la. Alor, so shan nuzul, se sa, ki ti ena enn Zwif, li ti dir a Thabit bin Qais, radiyallahu anhu, ki Allah ti fer obligatwar lor nou pou nou tie noumem e pou nou kit nou lakaz e nou ti exekit sa lord la. Si ou pou rapel, Banou Israil pa ti gid fwa zot fote, pa ti gid fwa zot fer bann berbi. E ti ena enn fwa koumsa, kan zot fer berbi, kom tawba, tawba, pou zot repantir de sa berbi la, ti donn bannla lord pou tie zot mem. Setadir, zot saza se touy zot. Bizin touy zot. Alor bannla, zot ti touy seki ti gagn lord pou et tie. Sa sete zot saza, sa sete zot pinision pou sa bann berbi e pou sa bann krim ki zot finn fer. Parski zot krim pa ti gid. Boukou krim, boukou, boukou pese bannla ti fer. Alor, kan ti donn lord pou bannla tie zot mem, zaman Mousa alayhis salam, alor bannla finn oblize obeir. Parski zot fer krim, pou gagn magfirat, pou oblize tie zot mem. E koumsa mem, ti ordonn Banou Israil pou kit Lezip. Akoz Firaoun ti pe dominn zot, alor zot kit Lezip avek Mousa alayhis salam, finn vinn ver Sham. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir, e si nou ti inpoz lor bannla ki tie zot mem, oubien sorti ale depi zot lakaz, selman enn ti group parmi bannla ti pou fer. Ki li pe rod mean la? Li pe mean ki gete dan Banou Israil, sa lalwa la ti inpoze, sa regleman la ti inpoze, bannla obligatwarman finn pratik li. Mintnan la, dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena so bann sahaba ki sinser, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Hazrat Umar, e bann sahaba sinser. Ena bann sahaba ki la, zot dispoze donn zot lavi anytime pou defann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E zot demontre sa dan lager de Badr. Me anmemtan, dan sa group la, dan Madina Munawwara, ena bann munafik osi. Ena bann munafik, ena bann ipokrit osi. Bann ki avek labous pe lir kalima, me dan leker pena iman. E samem bann munafik la, ti ena enn santenn, anviron 300, ti kit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e bann sahaba dan batay de Uhud. Zot kite, zot ale. Sete bann munafik sa. Koran pe fer konpran samem. O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, si bann pinision sever inpoze, se zis ou bann sahaba sinser ki pou pratik li. Vedir, si Allah donn enn lord difisil, ou bann sahaba sinser pou pratik li. Sinon, bann munafik, oubien sertin dimoun ki fek vinn mizilman, iman pankor bien penetre dan so leker, sa bann la, zot pa pou pratik sa lord la. Samem ki li pe dir, selman enn ti group parmi bann la ti pou fer li. E si bann la ti fer seki pe konsey zot, sa ti pou meyer pou bann la e pli for dan konsolidasion lafwa. Setadir, mem dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann munafik. Bann ki avek labous pe lir kalima, me dan zot leker pena iman. Ou kone, koze fasil. Toultan nou dir ou sa, koze li fasil, me fer travay la li difisil. E akoz boukou pa kapav fer travay la, li koze boukou lerla. Parski pou koze pa bizin peye, non. Pou fer travay la, li demann letan, li demann sakrifis. E parfwa, li demann fer sabr lor insilt osi. Wi. Li fer enn erer, me lor sa enn erer ki linn fer la, nou pou kritik li. Kan lalwa la, Islam inn montre nou enn kiksoz. Kone prinsip la dan Islam, se kwa? Prinsip la, li dir nou, koumans par oumem. Mwa, mo koumans par mwa. Mo poz momem kestion. Eski to parfe, twa? Kan mo poz momem sa kestion la, si mo zis, mo pou reponn, non, mo pa parfe, mo ena boukou defo. Alor lerla, li dir mwa, be kan twa to pa parfe, kouma to kapav expect to prosin pou et parfe? Li osi, li pa nabi, li pa farishta. Li pa nabi, li pa farishta, li pa masoum, li kapav fer gouna. Be kan twa to pa parfe, li osi li pa parfe. Be kan li pa parfe, pa get enn erer, de erer ki linn fer. Si so kantite neki li boukou plis ki so erer, be kifer ou get sa de erer la, ou pa get sa neki ki linn fer la? Dan meydane Hashr pou ena mizan laba. Mizan, se kwa mizan? Mizan se balans. Nou pa pe koz bann balans dizital ki nou ena zordi. Rapel sa mizan ki lontan marsan pwason vini, ou al dan bazar, mizan de lasiet de kote, ou met enn pwa, 1 liv, 1 kilo la, apre ou met pomdeter la, sa mizan. Inpe dan sa zanr la, be selwi ki so neki so palra, selwi ki so neki so lasiet pou pli lour, inshallah li pou gagn sikse laba. Me pa ve dir dan so kote gouna pa pou ena nanye. Kisannla parmi nou, e mwa mo pli gounagar ki ou, ki nou kapav dir dan sa neki, dan sa gouna so lasiet la, nou pena nanye nou? Kisannla kapav fer sa dawa la, at least mwa, mo kapav dir sa. Ou pe konpran, be, aster, dan enn sosiete, kisannla ki form enn sosiete, enn organizasion? Se samem bann dimoun ki pa perfect la. Alor, li normal ki pou ena sertin mankman. Alor, sa, se enn prinsip inportan, sa. Nou kontigne, alor, nou get de ayat, apre nou termine. وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا. E si sa pou koumsa, sertennman nou pou donn bann la gran rekonpans depi kot nou. Setadir, si kikenn li obeir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li aksepte avek so leker, li aksepte li, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam mem li donn enn lord ki dir. Allah e so Rasoul donn enn lord ki sa ler la nou pe trouv li dir lor nou nafs, alor nou obeir li, nou swiv li, Allah dir, si sa pou koumsa, sertennman nou pou donn bannla rekonpans depi kot nou. ولهديناهم صراطا مستقيما, e sertennman nou pou gid bannla ver le drwa semin. Setadir, enn dimoun kan li face bann challenges, li pas par bann eprev, toulezour li pe pas par bann tes, par bann eprev. Me selman, mem dan sa bann moman difisil la, li pe obeir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Oubien nou dir li pe fer zefor obeir Allah e so Rasoul. Li pe fer tou so zefor pou obeir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah Taala dir, nou pou rekonpans zot e nou pou gid bannla dan sa semin drwat la. An dot mo, Allah pou fer li vinn pli fasil. Se samem ki nou dir, Allah pou donn tawfik pou nou kapav fer fas a sa bann problem la. Bann zenn, boukou zenn parfwa plegne, parski nou zwenn sak semenn nou zwenn inpe partou. Alhamdulillah. Bann la dir, kone, dan nou lepok, ena boukou bann challenges. Defwa, problem la, challenges di kote gran dimoun dan lakaz, pa pe konpran zenn la. Parfwa dan travay, parfwa dan lekol, parfwa dan liniversite. Alor, dan sa moman la, konsey ki nou donn bannla, se samem. Persevere, persevere. Si ou pou persevere, Allah pou donn ou rekonpans, e si ou sinser ladan, sa difikilte ki zordi ou pe pase la, ki petet li pe pez bien, bien lour lor ou latet, me avek letan ou pou trouve Allah Taala pou fer samem difikilte la vinn leze lor ou. Ariv enn sertin tan, ou pa pou feel nanye. Parey kouma enn tifi ki premie fwa inn met so hijab. Be komie pou koze, komie pou kritike. Me apre, kan linn met so hijab, oubien frer, linn sanz so lavi, li pe viv enn lavi muttaqi, parhezgar, dimoun pou koze, dimoun pou dir pe deklare, linn deklar vinn maulana. Kone nou pa, personn pa pran tax lor nou koze, non, me nou labous, nou koze. Nou pa pran kont, atansion, mwa enn parol retourn li dan semin, move semin ki li ti ete. Me si sa zenn la, oubien sa vie la, oubien sa ninport kisannla, sa mouselman la, li persevere, Allah Taala, li dir, "ولهديناهم صراطا مستقيما", sertennman nou pou gid li, nou pou gid li ver semin drwat. Allah Taala pou fer fasil, e ziska ki pou ariv ler li kit sa dunya la, li pou fasil pou pratik so din, kikenn kontan, oubien kikenn pa kontan, li pa pou pran personn kont. Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik e amal. Nou pou kontigne lasemenn prosenn, oubien dan nou prosenn leson. Dan nou prosenn leson, nou pou kontigne apartir ayat nimero 69. وما علينا إلا البلاغ.